Күндү улууспут быыбардааччылара, биһиги бу кулун тутар 15, 16, 17 күннэригэр дойдубут президенин талыы быыбарын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар түмүктээтибит. Бу күн бэҕэһээ киирэммит Дьокуускайга киин быыбардыыр хамыыһыйаҕа докумуоннарбытын барытын туттаран, биһиги протоколбут уопсай протоколга республика киинигэр киирдэ диэн этэбит. Бу күннэргэ барыта 229 участоктаах хамыыһыйа чилиэннэрэ 34 учаастагынан биһиги бииргэ үлэлэспит органнарбыт бу федеральнай биир уокурукка үлэлээбиппит быһыытынан Москва барытын хонтуруоллаан олордо. Манна биһиги бииргэ үлэлэспит тэрилтэлэрбит бу быраабы араҥаччылыыр органнарбыт Роспотребнадзор, Санэпид барыта курдук тэрилтэлэр үрдээх улахан хонтуруолга олордубут. Бу улуус иһигэр ыксаллаах быһыы-майгы быыбар кэмигэр тахсыбатын диэн биһиги бу ыыппыт быыбарбыт үрдээх атын кэмҥэ бу байыаннай операция кэмигэр ыытыллыбытын быһыытынан эмиэ туспа уратылаах буолла. Ирдэбил, хонтуруол, видеонаблюдение барыта кэтэбил өттүгэр олороммут үлэбитин ыыттыбыт. Тон ону биһиги барытын ааһаммыт быыбардааччыларбыт сүрдээх үчүгэйдик көхтөөхтүк кэлэн кыттаннар үлэһиттэрбит бары докумуоннарын барытын сөпкө толороннор биһиги тон туох даҕаны улахан проблеманы көрсүбэккэбит эрэ сүрдээх үчүгэйдик быыбарбытын ыыттыбыт диэн бэлиэтиибин. Оттон уопсай кыттыы улуус улуус иһинэн уопсай кыттыы көхтөөх диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Үс күн устата бу биһиги быыбардааччыларбыт быыбардааччы ахсааныттан 75 сыалай хүрбэ бырыһыан кытынныгыт. Бу оттон улахан быыбарга үчүгэй көрдөрүү диэн этиэхпин баҕарабын. Республикаҕа тохсус көрдөрүүнэн тон биһиги быыбардааччыларбыт кытыннылар. Оттон иннэ диэн тураммын, оттон бу билигин бары сайтынан араас информациянан истэн олороҕут. Биһиги дойдубутун салайа сылдьар кандидатпыт Путин Владимир Владимировичка биһиги улууспут олохтоохторо 90 сыалай 94 бырыһын куолаһы уктугут. Оттон ити эмиэ үчүгэй көрдөрүү диэн бэлиэтииллэр. Уонна оттон бу биһиги бары бииргэ үлэлээбит тэрилтэлэрбитигэр бу улахан таһымнаах быыбары ыытыыга үлэлэспит, өйөөбүт бары дьоннорбутугар биһиги бу территориятааҕы быыбардыыр хамыһыйа аатыттан махталбын тириэрдэбин уонна бэйэм коллегаларбар бу салалтабыт улууспут салалтатыгар уонна бу кандидаттарга үлэлээбит штабтарга бары наблюдателларга бу полиция сотрудниктарыгар Онтон да атын бу биһигини кытта бииргэ үлэлэспит дьоммутугар-сэргэбитигэр биһиги быыбар хампаанньата ахсынньы ыйтан саҕаланан бу кулун тутар 18 күнүнэн түмүктэммитигэр, этэҥҥэ түмүктэммитигэр махталбытын тириэрдэбит. Бары доруобай буолуохайын, этэҥҥэ үлэлиэхэйин, хамсыахайын.